Шолар салагъан кюйде. Бир де гьали сизде, шону арты булан биз оьзюбюз де концепция земельной политики де нечик болма тарыкъ деп. Мунда биринчилей незаконный къотанлардан юрт болгъанланы сала. Биз айтаман мен, негер оланы саласыз биринчилей масъаласын деймен. Олар бизин ерли халкъдан яхшы яшай деймен. Школалары да бар, газ да тартылгъан. Значит, спорт заллары да бар, асфальт да тартылгъан. Законсуз ерге гьукуматны акъчасын да къоллап, олагъа яхшы яшав къургъансыз. Олардан башламагъыз сиз. Биринчи пункт, в приоритетном порядке башлагъыз бизин юртлардан. Топурагъы да етишмей. Менде бу сагьат бар. Старый Тамаза Тёбе. Газ тартылмагъан. Негер тартмайсыз деп. Львовский 60-70 километр. Магьачкъаладан газ тартылмагъан. Ону аръягъындан, значит, Новый Коса, газ тартылмагъан барында. Бирине де акъча выделять этмей. 900 миллион акъча гёрсетилинген 15-нчи йыл газификациягъа. Шону 700 миллиону республикадан. Ким бакъ этди? Герменчикден бардыр. Герменчикни аръягъында Индира деген ахмакъланы къотаны бар. Онда газ тартылды. Тамаза Тёбеге етишгинче Цадакъ бар. Онда газ тартылды. Амма бу юртлагъа тартылынмай. Гьали онда бир Цадакъда туруп, РИА Дагъыстанда бар. Бираз юреги зат гишидир дагъы, рагьмулу, аварил айта. Я, бизге газ тартдыгъыз, баракалла. Я, 60 йыл бола шулар булан да бек арив, татывлу яшайбыз. Шу Тамаза Тёбеде де тартдыгъыз гьари деп, бизин халкъны гьайын гьали олар эте. Англаймысыз? Не ерге чыкъгъанбыз биз? Шогъар гёре. Уьстюбюзге де гелип, олар языгъы чыкъмай герек бизге. Я, бир шо болуп токътай чы да, Тажитдин агъай, сизде газ ёкъ. Да. Гьали, значит, шолай биринчилей бизин топуракъ да берегенни бар затдан. Торкъали районну алсанг, Тёбени 1 гектар топурагъы ёкъ. Оьзю Торкъалиге етишмей гьайван отлама ери. Темиркъуюну ёкъ бир топуракъ заты, 1 грамм топурагъы. Алмалыны 270 бар. Гектары тюгюл ёкъ. Башда булагъа беригиз топуракъны, оланы 44 минг, 30 минг гектар топурагъын. А землеобеспеченность жителей Гунибского и Лакского района 10 раз выше, чем бизин ерли хозяйстволар. 10 керен артыкъ. Шолай болгъан сонг биз салабыз биринчилей приоритетно бизин масъаланы салып, сонг къарарбыз олагъа деп. Экинчиси, булар мунда яза, гьалиге ерли айтмагъан эди. Значит, яни къурулгъан къайда къоябыз, тав районланы составында къаламы, яда ерли районлагъа берейикми деп, кёплери оланы бирлери юртларыны ичинде къалса да къайырмай, бирлери онда берсе де къайырмай. Гьали мунда уже ичин билдим мен буланы. Шуну ерли районлагъа къошуп къойма герек деп. Бабаюрт районгъа берсенг, башгъа миллет, авар миллет, бабаюртлардан да, ерли халкъдан да артыкъ бола. Шо дадай гетегенде этип гетди ишинде къалмакъ учун, Татаюртда аварлыны глава этди. Ногъайланы аслусу, ногъайлар да барды онда. Ондан сонг къумукълар да, сонг мичыгъышлар да, сонгу да аварлар. Шонда шо ичиндегилер шолагъа налат берме бола. Шо депутатлар биз дегенлер, къолун сындырма ярайды. Шо дадай да ишде къаламан деп, шону этип гетди. Шо дадай къалмады ишинде. Аман арив ат да алмады. Шунда глава республики деп шу чакъыргъанда, бир де Бабаюртну масъаласын сёйлемейди. Мен айтып йибердим. Бабаюртну межитинде олтургъан, шо айтыгъыз шо дадайгъа деп. Общественный палатаны кимдир онда? Ибрагьим, билесендир, председатели, Агьматмы, юрист, Магьаммат, Магьаммат. Айтдым, барып шо Магьаммат айтарсан. Значит, шо гирген заманда бир де Бабаюртланы къыйынын сёйлемей. О гелген халкъгъа булай этгенбиз, гелген халкъгъа булай этежекбиз. О меня устраивает деп чыгъаргъаны. Бабаюртланы гьаракаты булан шоланы агъусу тайды. Башгъа гелген гьакимлер де не революция этип къоймажакъ. Гелгенни аркъа таямайбыз биз. Айры агъусун чачагъанны тайдырып, из зол, орус айта, выбирают наименьшее дей. Гьали энни буса, значит, экинчи шо масъала болуп, бир халкъгъа сорадыкъ. Бизин халкъ рази тюгюл. Шолар бизин районланы ичине гирген. Шо концепция земельной политикада биз салабыз. Значит, сизден ихтияр булан, сизге сорайман мен. Значит, шо ерли районланы составына гирсе яхшымы, тав районлагъа гирсе яхшымы? Бу эки. Уьчюнчюсю, гьали мунда Багьавутдин мен ата къардашым, биз башлагъынча, мен горизонтда ёкъда да, биринчи къумукъ миллет гьаракатны башлагъан адам. Шулар шо заманда бирлери пуршав этип, политика олай зат, шо этилинип къалгъан буса, къумукъ республика болады. Гьали энни болмагъан сонг, арадан заман гетип, шуну масъаласын къайтарып бизин халкъыбыз гётерме башлады. Неге, бир затыбызгъа бизин къарамай. Мени чакъыргъанда айта главный федеральный инспектор: «Я, Къумукъ Республика деп салып къойма яраймы? Сизин бир масъалагъызгъа да къарамажакъ, бу якъгъа буражакъ. Сизин топуракъ масъалагъыз да, бар затыгъыз да». Мен айтаман: «Эй, Василий Леонидович, мен де, бириси ёлдашларым да оьзлени оюндан чыгъармай чы», — деймен. Муна Къазанышда болдукъ, туруп, негер суверенитет деп сёйлемейсиз деди. Негер автономия деп салмайсыз деди. Гьар ерлерде баргъанда масъала, негер тюгюл, бизин халкъыбыз гьисап эте. Дагъыстанны ичинде бизин масъала чечилмежек. Негер тюгюл, Рутульский районну Борч дегенде, Новый Борч деп олтургъан гиччи халкъ да бизин топуракъда. Камулатда цӀахурлар олтургъан. Шолай болгъан сонг, барында да къыйыны бар, бизин топуракъларда олтургъан сонг, бир бола бизге къаршы. Бизге Москва, федеральный центр къарай буса къарай, бизге къарамайсыз, бизге арт бергенсиз, шо саялы мени халкъым гьисап эте. Биз шундан айры болабыз, бизге къарамагъан сонг, биз бизин гьайыбызны сам этейик. Единый Дагестанны къычырасыз. Единый Дагестан деген заты буланы, орус айта: «И моё моё, и твоё тоже моё», — дей. Англаймысыз? Шогъар гёре, значит, уьчюнчю биз салагъан масъала, мен айтдым, чечиле деп айтдым. Не бар ону чечме? Не, ону бу республиканы полномочиялары айры, Москваны федеральный, мен айтдым, неге тарыкъдыр? Бу чечмей буса, Москва чечмей, шуну да тайдырсын башыбыздан деп айтдым, шу балагьны. Экинчиси де, биз гьар заман 8-10 профессорлар, затлар да жыйылып, ишни гьалын билегенлер де, гьар затда язма да язгъанбыз, айтгъанбыз. Шо бары да тав районларында, затны да топурагъына собственность республики деп олтуруп, Буйнакский орамда министерство, эки къумукъ да ёкъ ичинде. Бары да башгъа миллетлер арендагъа да бере. Къаранай авулгъа баргъанда бири барды, магъа Магьачкъаладан берген. Ону Абдулхаликъ ювугъун биле къоймагъан къаранайлар, къаранай авуллар. Яни, онда мен договор этгенмен, магъа топуракъ берген, берип береген онда табасаранлыгъа да, аварлыгъа да. Гелип магъа договор да тутуп, олар топуракъны сатып, олар хозяинлери бизин топуракъны. Биз айтабыз, шону берсин дейбиз районлагъа, муниципальный собственность, юртлагъа. Къаранай авулдан алма сюеми, онда бармасын Буйнакский орамгъа, Магьачкъалагъа. Главасына да, депутатларына да барсын, тарыкъ буса жамаатындан да тилесин Къаранай авулну. Автоматически чечилинип къала, тюгюлмю олар? Шо саялы, не чечме сюйсе, нечакъы да ёллары да бар деп айтды. Но бизин топуракъ булан бай да болуп, тонама да тонап, бизин топуракъланы илмегин къолунда сакълама сюе. Шогъар уьчюнчю пункт салына, гьар заман салынып да гелген, муниципальный собственностьге берсин деп. Значит, дёртюнчюсю, айтып да гетдим, узакъланмайым. Бары да анализин де этгенбиз. Шо бюджетден береген акъча бары да тавгъа гете. Бир зат, муна бизин Къарабудагъгент район, мен де районну депутатыман, бюджетге къарадым. Бир зат къурмагъа, я школа болсун, я больница болсун. Мен айтма да айтдым. 50 йыл алдын бир йыл охугъан эдим Аданакъ школада. Шо школа гьали де еринде. Лап да низкий обеспеченность ученическими местами, 34%, Торкъали районда. Андан сонг лап низкий обеспеченность геле Къаягент район и зат, Карабудахкентский район, бизин районлар. Самая низкая обеспеченность койко-местами больницалар опять Кумторкалинский район, Каякентский район, Карабудахкентский район. Гьали огъар мен цифралар зат этдирме. Шолай болгъан сонг, биринчилей, бу Дагъыстанда недир булар къычырагъан основной принцип? Яхшы, татывлукъ да болма герек, татывлукъгъа етишеген зат да ёкъ, питнагъа да къаршыбыз. Тек учёт равенства интересов всех народов Дагестана. Бизин халкъгъа ёкъ бир зат да. Сонг, шуну булан мен битире туруп айтагъаным, шо концепция земельной политикада гьали дарслары барды. Биз бугюн тюгюл, бизге тюшмей эди бу зал. Геч замангъа, тез замангъа салып болмай эдик. Профессорларыбыз да, олагъа Аллагь рази болсун. Расул Кадиев, Ботаюртлу, доктор экономических наук. Алгъылыч Алгъылычев, доктор экономических наук. Тёбен Къазанышлы, юртларын да айтма герек, жамаатлары да билсин. Значит, Тёбен Къазанышдан ол, и Залибеков Залибек Тёбен Къазанышдан, доктор биологических наук. Шо, значит, шулар къошулуп, шуланы гьаракаты булан. Биз гьали Алиев Камилге де бардыкъ, Къумукъ научно-культурный общество бар. Дагъы ёлукъгъаныбызгъа отчётун берербиз. Айтдыкъ, шо битдиргенде гьали халкъгъа да сорайыкъ, сизин авара да этмейбиз. Халкъыбыз булан да бишип, шу концепция земельной политика этемиса топуракъгъа, шу кюйде этсин деп, шону зат этгенде, шо исбатлы бола. Научно-культурный обществодан чыкъгъан шу таклифлер десе. Биз рабочий лошадларбыз. Бизге ат алмакъ учун тюгюл. Шону деп Камил бираз, я, къарарбыз, зат этербиз деп, бир янчма да янчды, бизинки чи бираз гуманитарный, мен айтдым я, социально-экономический салынмагъан зат. Не бола? Шону умут этебиз. Этер, Камил де, значит, рази болар деп, шондан таба утвердить этме айланабыз. Шуну булан битдирегенде отчёт йимик де болуп да къала, этме сюеген затланы да айтдым. Шо съезд болгъан заманда шунда беш адамдан биз барма герек эдик Меликовну ягъына. Шогъар ёл салма герек эди бизге член Совет при полномочном представителе президента России в Северо-Кавказском федеральном округе Бучаев Гьамит Ахмедович. Шо да барды шону ичинде. Къазанышлы, Тёбен Къазанышлы. О, барып мен болгъанман, шонда 3 йыл мен болдум, шо болгъан заманда Къакъашуралар гелди, митинглер этип, мен Хлопонинлер булан халкъны да шонда арасында арачы эдим. Бу гелген окъ заманым да битди, муна Залибек агъавубуз да гелди, профессор. Значит, шонда шогъар аркъа таягъан эдик, баргъанда айтды, эки Умалат агъай да бар эди. Значит, Амин агъайым да бар эди, Зайнутдин де бар эди. Шу еримни уруп оьлтюрюп къойсагъыз да гелмеймен деп айтды. Шонда гелсем, мени институтумну чыгъарып алажакъ. Я мен айтдым, ярым, Гьамит агъай, сагъа президент Россиягъа барайыкъ деп гелмегенбиз. Бугъар барайыкъ деп. Сен член советсен. Кёп сююп гиргенсен. Къумукъ халкъны атындан, не уллу адам. Башгъа не этейим, ону булан туралма да туралмадыкъ. Гёнгюн де бузмадыкъ, шо алмады бойнуна, этмеген сонг, шунда биз шу затны зат этгенде, лап аслу ерине унутуп къалгъанман, 4 ноябрда Таргъубетге чыкъдыкъ. Таргъубетде. День единства народов России. Шонда биз гёрсетдик. Бир единство да ёкъ Дагъыстандан. Шу Абдулатипов оьзюникине ян тартып, шу политикасын юрютген чакъы халкълар мунда объединяться этмей, только разъединяться эте. И халкъны арасындагъы дослукъ да бузула. И орусча да айтып къояйым, День единства народов России, со всей ответственностью заявляем, что политика этнопротекционизма Абдулатипова не ведёт к объединению, а ведёт к разъединению народов Дагестана и подрывает межнациональное согласие. Шогъар 10 къурум салды, салмагъанлары да болду, Зайнутдинни де айтар. Значит, 200-ге ювукъ депутатлар да юртлардан къол салды, шону элтип мен Москвада ёлугъуп, администрация президента Россиягъа элтип гелдим. Гьали энни шондан сонг Народный собранияда зашевелиться этип, халкъыбыз къоймайгъанны да билип, сизге Аллагь рази болсун. Значит, халкъыбыз къоймайгъанны да билгенде, бары да шу бир керен къол гётертдирген депутатлагъа, там закон о регулировании земельных отношений, закон об, значит, обороте земель сельхозназначения, о статусе земель отгонного животноводства, уьч закон. Бары да законланы да артгъа салып, къумукъ депутатлар айтды, сизге баракалла деди. Сиз болмагъан бусагъыз, бизин бирдагъы къол гётертей деди. Мен айтдым, сизин биз доска позорадан къутгъардыкъ дедим. Неге, о кумыкский протестде доска бары да, бары да къумукъ 12-ми, 14-мю депутатланы салгъан. Значит, шонда Народный собрание 22 ноябрьда, 25-миди, постановление принимать этди, халкъгъа публичный слушаниялар этмек деген зат, халкъгъа сорамакъ деген. Шо арив къагъызда онгайлы, башгъа гьакимлеге сёз де тиймей, алып тюнегюн Къакъашурада да шу затгъа, шу затгъа разимисиз, частный собственность этме сюе 18-нчи йылгъа на землю. Сорайман, не саялы этме сюе, нечик ойлашасыз 18-нчи йылда? Эгер къалып къалса, гьали тайдырып къоймаса, 18-нчи йылда заманы бите муну. Битгинче этме сюе. Шо халкъына бегитмеге сюе. Значит, Къакъашура жамаатда, значит, требовать этебиз, отменить этер земельную реформу деп салды. Къазанышда да, значит, шолай салынды, башгъа юртларда да. Шогъар гёре гьали токъталгъан, токътагъанны биз, орус айтгъанлай, успокоиться этип, парахат болуп болмайбыз, бир онгай алсакъ, бир номер ташыражакъ. Шогъар гёре орус бола бдительность деп. Жамаатлар булан сёйлеп, жамаатлагъа англатып, тарыкъ болса жамаатлар да гётериле, Меликовгъа барабыз деп, уже автобуслар онгарылгъанны, ол звонить этип, сен буланы масъаласын чеч, магъа гелтирмей деп, шо заманда уже уьч сессия болуп тура, артгъа салып тура, топуракъ масъалагъа тиймеймен деген. Но гетме ювукъ болса, таягъан буса, бир зат этме сюежек. Шогъар гёре чакъыргъанда жыйылып, барыбыз да бир болуп, бирев-бирев булан гьакълашып, значит, шу масъаланы яшавгъа чыгъарма тарыкъбыз. Топурагъыбызны хотя бы пока къолда, шу формада къолубузда сакълайыкъ, артда бир Аллагь язгъаны болур. Мен къойдум. Сорав барлар, тынглайман. Быйыл 70 йыл бите, огъар тайдырмаймы дагъы? О ерин билмеймен. Августда, августда. Августда. Олай этейик. Соравунг бармы? Соравум бар, соравум. Соравунг бар буса? Олтуруп алайым мен шу бираз. Олтурма, олтурма, сорав берейим. Олтурма, сорав берейим. Олтурма, ерде олтурайым. Ерде олтурсун, ярай. Биринчи сорав. Гьа. Биринчи сорав. Шонда сен айтдынг, особых случаях деп. Бере субъектни руководительлерине шо земельный вопрос чечме герек. Шону бираз расширенный англатайым мен. О бир экинчи сорав. 13 сентябрда болду Дагъыстанда сайлавлар. Шо выборлар, Конституционный судну решениясы бар. Шону менден сен арив айтажакъсан, шону да айтгъанны сюемен, шо вопросну да, шо особый случай деген затны бираз расширить этгенни сюемен. Эки де вопросгъа жавап бергенни сюемен. Алай, мен операциядан сонг бир дагъы къайтарып этме герекмен, о саялы олтурдум жамаатгъа. Гьали асыл калам шулай. Шо латта особый деп язмагъан, случай деп. Гьали мен шу Юпитер деген затда выступать этегенде, новый дела оьзлер утдургъангъа гёре вообще бир зат да язмай къойду, шу болду деп. А зат язды. Абсолютно шулай салды масъаланы деп черновик язды. Значит, шо онда Аббасов деп бар. Доктор наук, 80 йылдан да къолай бола, Москвада мен аспирантура турагъанда институт экономикада деп, ол айтды. О председатель Народный собранияда председатель комитет бар, Жаппарбек Шамхалов деп. Огъар сорай: «Я сен выступать этгенде айтдынг, бары зат топуракъгъа Москвадан геле указание, шо федеральный законларда 1 процент, 2 процент бизге къалгъан ихтияр. Не этесиз шо 1-2 процент саялы законлар чыгъарып», — деди. Англаймысыз? Шондан сонг мен айтдым: мен бары да Москва болсун, бизин бу субъектлер, Северо-Кавказский, Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия, гьарисине къарадым. Бири де шо пунктну шо лап тюпде случай кюйде къойгъан. Булар бизинкилер алып уьстге чыгъаргъан. Отдельно глава эте. Мен айтаман, Московский областны губернатору. Не зат этмек учун эте шону, шону айт. Не зат эте? Оьзюню ихтияры бар. Я биревге де сорамай, Народный собрание де тарыкъ тюгюл, жамаатлар да тарыкъ тюгюл, любой топуракъны оьзю къол салып берип къоймагъа. Шо саялы шо законну токътама тюшдю олагъа. Случай деген сёз башгъа. О буса случайны тайдырса, гьар гюн мени ихтиярым бар дегенде. Ну, бола яшавда бир-бир масъалалар. Сонг аренда деген сёзюн де тайдыргъан. Мен айтаман, два ключевых. Негер сиз законда салмагъансыз оланы? Случай деп и аренду бермеге, бу как собственностьгъа деп. Гьали сиз тынглап къоюгъуз. Немецкий деревняны къурабыз деп айланады. Эсигиздеми? Мухуну заманында. Мен Къарабудагъгентде выступить этдим залда. Шу Ризван гьали зампредседатель болду правительства. Согъаратлы деп. Шолар къурабыз дейди. О заман айтады, проект века дейди, артда афера века дейген болду. Бир зат да этмей гетди, 1 гектар топуракъ шондан къайтмады. Шо Мухуну племяннигине деп къумукъ затда да этедик митингге. 135 гектар Мухуну племяннигини къолунда гьали де, денгиз ягъадагъы топуракъ, бизин Къарабудагъгент районуну топурагъы. Нечик? Шу гьали къалса, гьали муну да, бу яшны къайтарып булар опять шону башлагъан. Бу ерде къурабыз ипподромну ягъында, онда зат этебиз. Гьали Къарабудагъгент районунда Бойнакъланы бажарывлугъу да, гьаракаты да булан инвентаризация башлана тура. О ким бар алгъан, нечик алгъан, 5 сотук, 10 сотук этип алгъан дей топуракъланы. Мен де районный депутатман, мен де председатель комиссияман, мен де къошуламан о ишге. Шону, шолай затланы ёлун алмагъа тайдырсын шону дейбиз шо законну ичинде. Онда Народный собрание де бар, башгъа ерлерде этмеген, шо да язмасын отдельно. Шолай салгъанбыз масъаланы. Негер шолай къойса, гьали шону зампредседатель правительства этип чыгъаргъан. Шо немецкий деревняны этебиз деп ялгъан айтып гетгенлер. Шолай оьзлер де юрюй, артындан йызарлап биз де юрюйбюз. Шо. Экинчиси де сайлавлар, сайлавлагъа мен нечик айтайым, сайлавлагъа конституционный этди. Халкъны къоркъуву бар. Москвадагъы гьакимлерден де башлап барында. Шу халкъ гётерилип къалса, болгъан чакъы авзу сёйлей, конституциялар булан, законлар булан ихтияр халкъны къолунда. Къакъашурада да Жамал ёлдашыбыз сагьнагъа чыкъгъаны конституциясын да тутуп Россияны. Народ носитель власти деп. Биревню де сёзю болмас. Тек местный самоуправление деди, оьзюгюз чечесиз оьзюгюзню масъалаларыгъызны деди. Халкъны къолундан алып, оьзлер вертикаль власть деп, оьзлер сакълама сюе. Айтгъанын этдирме, гезивню гезивчюсю бола. Шогъар гёре деп, мен Къарабудагъгентде сессияда выступать этгенде де айтдым. Олтургъан юртну главалары, олтургъан глава район сагьнада, олар депутатлар. Юртланы главаларын депутатлар этди. Законлуму шо ер? Энди закон булан законгъа юрюле де, конституциягъа къыйышмай деп чыгъарды. Конституциягъа къыйышмай деп. Шо къыйышмайгъан ери олтургъан булай иш ягъына да къыйышмай. Глава район депутатланы алдына отчёт берме герек до 1 мая. Подотчётный ол. Глава район. О оьзюню алдында ишлейгенлеге отчёт бере, булар буса ондан зависимый. Бу не маънасы бар зат? Шогъар гёре Конституционный суд шуну тюз тюгюл деп гьисап этди. Экинчиси де, гьакимлени салагъан кюй, конкурсный комиссия деп уьчюнчю форманы чыгъарды да. Ихтияр бар эди, алда эки кюйде эди. Я да туврадан сайлав, бары да халкъ сайлавгъа чыгъады. Я да депутатланы сайлап, депутатланы ичинден бирин глава этеди. Район болсун, юрт болсун. Артда Москва указом Путина уьчюнчю моделни берди. Конкурсный комиссия бола. Шо конкурсный комиссиягъа орамны оьтюп барагъанда да ихтияр бар документ берме. Бир сайлавдан да оьтмей. Шо эгер де шо конкурсный комиссия оьтгерген адам депутатланы арасындан чыкъса, шо болуп къалады. Шо да къыйышмай деп гьисап этди, конституция нарушениясы. Бир де сайлавдан оьтмеген адам, значит, выборный должностну башын тутады. Мен бир затыма къарангы, шунда антикоррупционный деген бар, шолар Москвагъа барабыз деди, шуну Дагъыстанда шоланы отменить этсин деп. Этсе, шо юртланы главалары депутат болгъанлыгъындан тайма герек. И шо конкурсдан гетген главалар, шолар да, значит, конституциягъа къыйышмай, антизаконно деп, шолар да янгыдан сайланма герек. Не ёлну тутар, къарангы бугюнге билербиз, пакъыр. Абсалим, бир дагъы берейик, муну айтма деген. Гьали онда уьч адам, о местный самоуправлениеден къошулмаса, члены комиссии уьч адам, о руководство берген. О артда руководство берген уьч адам арасында председатель бола. Ону эки голосу бола. Ону о ери де незаконный, о ерин айтмайсыз сиз. Мен айтмагъа бар затны башыма салып болмайман, гече юхум булай да къача. Только бир заты бар. Сен оьзю бажарывлу юртлар, бажарывлу ичинде бар халкъ билимли болуп болмай, Бабаюртлар нечик утду? О Ганакаев Адилханны да затын да. Бажарывлу уланлар ёл гёрсетип, уставны ичине нечик салсанг, сени уставынгны. Шогъар гёре, гьали Адил Янгыюртну уставында председательни айырабыз оьзлени арасындан деп салынгъан. Я, 131 законгъа къыйышмай буса, онда гийирип болмай чы уставны. 131 закон чы буса, действовать этеген. Да, Фахрутдин, Фахрутдин, сен оьзюнг берген соравгъа оьзюнг сен ответ бересен, оьзюнг бер, ёлдаш, язып бер, ёлдаш. Да, токъта гьали, Абсалутдинни къызгъанайыкъ бираз. Фахрутдин, мен сагъа айтдым, 131 законда конкурсный комиссияланы гьакъындан дополнение болду. Шо нечик этегени, шо конкурсный комиссияланы зат ичинде язылмай, 131 законда. Къазанышны юртуну ичинде нечик этегенни Москвадан туруп гёзлеме алмай бойнуна. Шо сизин депутатлар шо уставын оьзлер принимать эте, шогъар противоречить этмейген кюйде. Шону ичине салма бажарса, сиз де депутатлар Къазанышда къол да гётермей, зат этгени, шону башына чыгъып болмады. Халкъгъа да сорамай, изменениялар этип къойгъан уставгъа. Так что сизин гьаракатыгъызгъа гёре болажакъ. Къойдум мен. Англашылды. Дагъы бармы соравугъуз, Абсалутдин? Бармы сёйлеме сюеген гиши? Ула, бар зат, Абсалутдин айтгъан зат таман. Биз ойлашагъан, айтма сюеген зат барын айтды. Бармы соравугъуз? Барын айтды. Гьали мен Сени олай айтмагъа затларынг бар буса, муна, шунда артда, артда, яхшы ёлдашыбыз Тажитдин. Артда къара, шуну булан сёйлесенг. Тажитдин. О чайгъа да чакъыражакъ. Олай. Бир-эки сёз айтайым мен. Бары затгъа етишип болмай адам. Мунда чыкъсагъыз, просто гьали экинчи керен, уьчюнчю керен шулай собраниеде ортакъчылыкъ этеген. Англатып къояйыкъ, Залибек агъайым, доктор биологических наук, значит, Тёбен Къазанышдан бар масъалагъа, миллетни ичинде кёп аз булар йимик къошулагъанлар, оьзгъар савлукъ да берсин, Аллагь рази де болсун, жамаат. Амин. Кёп баракалла. Мен просто айтма сюеген зат, шу масъаланы основной барышы, салынагъан къайдасы, бизин топуракъларыбыз, шу денгиз ягъадагъы, сонг отгонный животноводствогъу, пастбищный топуракъларыбыз, шоланы къолдан чыкъмагъа деп бакъдырылгъан линияны гьакъындан основной болагъан сёз шу уьч деп мен болгъан собрание бар. Шунда да шо. Конечно, самый основной вопрос о. Но бу ишде биз болабыз яхшы кюйде ортакъчылыкъ да этип, халкъда гючю бар халкъны да мунда айтып къойду оьзюню депутатын Абсалитден. Мен айтма сюеген зат, бир зат. Шу этилеген чакъы бар да бизин собраниелерде, юртларда лидерлер болуп, шо халкъ маънасын англап, эки, уьч, дёрт гесек-гесекге бёлюнмейген кюйде направление болуп, бир главный какой-то акция онгарылса, яхшы болажакъ эди. Экинчиси де, мен айтма сюеген зат, топуракъланы масъаласы, шо якъда гелеген шо, ну, аз отгонный пастбище, денгиз ягъа, шолар барысы да бу сагьат янгыз мунда олтургъан къумукъ халкъны проблемасы тюгюл. О проблема болуп токътай Дагъыстангъа. Нечик десегиз, о интернациональный проблема. Онда гьали сиз алып къарасагъыз, бу сагьат ону ачыкъдан язмай, биз аз-кёп буса да болабыз авлакълар о ерлерде, биз гёребиз, англайбыз, билебиз. Бизин данныйларыбыз да бар. Санаву кёп болуп бара ракдан авруйгъан адамлар шо топуракъларда. Сонг детский инфекционный болезньлер арта. Туберкулёз. Туберкулёз арта. Сонг бирдагъы мени профилимден юрюлеген бирдагъы линия бар. Къургъакълыкъ наступать эте деген, опустынивание деген. Баргъан сайын топуракъ дагьнисин де тас эте. Оьсюмлюклени де санаву аста-аста, аста-аста аз бола туруп бара. Шо кёмек этегени шо, баргъан сайын ухудшается обстановка, экологическая ситуация. Шо саялы да бизин масъалабыз, гьали бу сагьат салгъан масъала, янгыз къумукъ халкъланы масъаласы тюгюл. Бары да савлай Дагъыстанны масъаласы. Биз шо масъаланы чечсек, биз бир поколенияны алгъа йибермеге, наслуну, национальный вопросун Дагъыстанны чечмеге болабыз. Шо саялы мен айтма сюеген затым бирдагъы, бирлешмеге герек, единство болмагъа герек. О Къазанышдагъы собранияда Багьавутдин арив айтып къойду, зат саялы, газет саялы. Шо газетни де поддерживать, шолай бир органыбыз да бизин болмагъа герек. Шо газетде органыбыз. Биринчилей, мен поддерживать этежекмен шо затны. Бар да миллетлени бар газетлери, къумукъ миллетни газети ёкъ. Бар газети, ну, о газет, сиз билесиз нече экенин, ону биз айтып турмагъа тарыкъ тюгюл гьакъында. Шо саялы шо «Новые дела» йимик, «Республика», «Свободная республика» йимик, шолай бир газети болма герек къумукъ халкъында. Шо мен чакъыраман сизин барыгъызны да бирлешип, шо масъаланы, шу мен айтгъан къайдада салмакълыгъын алгъа, шо бары да салынагъан масъалалар далеко выходит за пределы кумыкских интересов. Это общереспубликанский вопрос. Шо саялы мен чыгъып шунда бир-эки сёз айтмадым. Дагъыстанны, негер топурагъы къолдан чыгъып, уже дангылгъа айлангъан цифралар да бар, оланы да къошажакъбыз муну ичине. И битдиргенде шундан сонг экинчи затгъа айтма сюемен, тиледик биз, значит, халкъны, халкъ масъаланы салгъан сонг, суверенитетни де, автономияны да, значит, Кумыкский республиканы да Багьавутдинден Тохтаров, ондан артыкъ англайгъан, билеген адам ёкъ. Экинчи масъалада тилегенбиз, шу ишлени башында бизге де англатып, шу затны подписной листлер де бергенин, шону да биз поддержка этмек къастыбыз бар. Шону гьакъындан Багьавутдинге де берейик. Айтайым. Гьали Замтдин агъагъа берейик сёз. Замтдин агъа, сёз. Бу якъда да берме тарыкъ сёз. Беребиз, беребиз. Сёйлеме сюегенге барына да бережекбиз сёз. Мен Низамутдин, мен атам Абдулмуталип Бабаевман. Тураман Махачкъалада, нефтяникмен, оьмюрюм гетген нефтяной затларда ишлей туруп, и пенсиягъа чыкъгъан заманда тураман, гелемен къумукъланы янына, юрегим авурта къумукълагъа болуп тура. И мен айтма сюеген зат, ёлдашлар, Махачкъалада Абсалютдинни, Зайнутдинни олтурагъан ерге беш-алты адам барабыз. Шонда гелегенлени арасында уьч-дёрт адам бар, къартлар, уже гьаран-гьаран эшите, олтургъан еринде юхлап да къалалар. Мен айтма сюеген зат, ёлдашлар, юртдагъы халкъ, юртдан гелген адамлар, олардан тилегим мени. Сиз халкъ булан ишлемесегиз, яш оьрюмлени жыймасагъыз айланагъызгъа, бизин бир ишибиз де алгъа бармажакъ. Бугюн Абдулатипов гелип, булай затланы этип, биз ону булан ябышдыкъ. Благодаря Абсалютдин. Абсалютдин болмагъан буса, шонда гючлю адам ёкъ. Олай затланы гёрюп, билип, о язгъан затланы къайдан да табады бу, оланы эте бары, Москвагъа чыгъып да гете, бар затланы да эте. Биз аяма тарыкъбыз Абсалютдинни де. Бары да гючню бугъар салып къойма тарыкъ тюгюлбюз, муну бираз сакълама тарыкъбыз. Бугъар нападение де болгъан эди, шо затланы да биз гёргенбиз. Шо гьар заман абсолютлер толуп турмай бизин арабызда барыбызны да, бирдагъыларында да. Кёп адамлар бар, биз бу движениеде юрюйбюз, бирдагъылар о движение. Къояйыкъ бары да движениелени. Она Багьавутдин де гелип, онда олтуруп, сёйлей, арив затланы айта. Багьавутдин де, Ватан аты буса да, сёйлеме, шо бизин национальный движение булан ортакъчылыкъ этип, шу ишде айлана. Мен тилейген зат, юртдагъы халкълар булан ишлеме тарыкъ. Мен бардым, бир-эки адамны да алып, мундан Къарабудагъ зат, Къарагъул, бирдагъыларын барып, Янгыюртда сёйледик, башгъа юртлагъа гирдик. Ухлап тура халкълар. Ухлап тура. Мен бабайыкълагъа обращаться этемен. Ёлдашлар, мени юртум, мен къумукъланы да сюемен. Къайсыбыз да сюебиз оьзюбюзню миллетибиз. Болмасакъ, барыбыз да мунда жыйылмас эдик бугюн. Тек биз герекбиз конкретно иш этмеге, халкъны къуршамагъа. Эгер айтса, Хамамат юртда, не де Къарабудагъгентде адамлар жыйылгъанын, шонда Бабаюртдан бир эки-уьч машин булан яшлар гелме тарыкъбыз. Къазанышдан яшлар гелме тарыкъбыз. Къаягентден гелме тарыкъбыз. Ортакъчылыкъ этип шонда. Биз кёп болгъан сайын бизге тынч болажакъ оьзюбюз гёз алгъа тутгъан масъаланы чечмеге. Булай къоркъуп турсакъ, я къартыллап бу ишге тюшген. Абсолютно мен сагъа тилеген эдим о заманда, эгер Шихсаидов чакъыра буса бир-эки къарт адамланы, мен де барайым шонда. Биз барайыкъ, айтайыкъ, только чакъырсын депутатланы да бизин дагъыстанлы. Сиз оьзюгюз гёрюп турасыз, Госдумада бир тюрлю иш къыйышмай буса Зюгановгъа, о алып бары да депутатланы чыгъып гете. Гетеми? Гете. О кепде Жириновский де чыгъып, оьзюню депутатларын алып чыгъып гете. Бизин депутатлар къумукъланы башына уруп турса да, олтургъан еринден тербенмейлер. Къоллар да гётермей, эки де къолун гётерме де гьазирлер. Шолай депутатлар болмай. Мен сюйген эдим, эгер шо гюн бажарылгъан буса, Шихсаидовну янына баргъанда депутатланы чакъыргъан буса, мен шо бизин депутатланы сёгежек эдим. Тюкюрмеге бетине. Бетине тюкюрмеге, да. Тюкюрмес эдим мен. Да айтар эдим олагъа, нетме болгъансыз сиз, къумукълар тюгюлсюз деп айтма сюе эдим мен шолагъа. Олай болмай, къумукъ буса къумукъ болма тарыкъ. Мен шуну булан битдиремен. Тек юртдагъы халкълар ишлеп, халкъны гётермесек, биз салгъан масъалаланы чечип болмажакъ. Бугюн Абдуллатипов, тангала бир дагъы тавлу гележек. Я, слушайте, революцияны башын тутгъан къумукъ, революциядан сонг Дагъыстанны башын тутгъан Къоркъмасов къумукъ, заводларда, колхоз, совхозланы къургъан адам, оьлтюрдю ону. Берлинге байракъ къакъгъан къумукъ. Дагъы да бу оруслар бизден не сюе? Айтсын, дагъы да бир ерге байракъ такъма тарыкъ буса, къумукълар барып ону да этежек. Сав болугъуз. Так, дагъы бармы сёйлеме сюеген гиши? Магьаммат агъай. Давай, гелигиз. Али геле. Уважаемые делегаты Кумыкского национального совета, я председатель инициативной группы города Избербаш. Администрация города Избербаш как воровали и продолжает воровать. Да, ну, землю воровать, как продолжали, и люди возмущены этим. Возьмём, к примеру, заведующие садиками, эти люди все мэры. Директора школ, это все его люди и родственники. Мэр захотел — уехал, захотел — приехал и продолжает получать хорошую зарплату. Этот, депутаты города Избербаш, это богатые, состоятельные люди. Имеют шикарные машины, недвижимость. Но пользы никакой для населения города не приносят они. И этот мэр, когда стал, этот наш избербашский мэр Сулейманов, когда стал мэром города Махачкалы, забрал с собой шесть человек в Махачкалу. Как сняли его с должности, эти люди вернулись в Избербаш и заняли хорошие посты. Для народа никакой пользы. Этот студент Избербаша сейчас, они разъехались по всем сёлам, потому что закрыты все институты у нас в городе. А остались они в партии «Единая Россия», как мёртвые души. Ну, эта партия абсолютно ноль для населения города. По указанию мэрии врачи, все школы и родители ежемесячно победами своими удерживают зарплаты, деньги у них, взносы в пользу «Единой России». И ещё у них мёртвые души там находятся. Сегодня это, по всему этому идёт сокращение, а в администрации города Избербаш, наоборот, принимают новые кадры за взятки, за мзду, ну и за прочее такое. Экономистов в администрации города больше, чем работников. Можно смело сократить пять экономистов в городе. Они абсолютно нужны, вообще не нужны никому. Во-первых, у них и возраст большой. Во-вторых, они наживаются за счёт людей. И мёртвые души у них ещё там находятся. Вот за счёт земли города Избербаш можно было содержать и садики, улучшить материальное положение стариков. Но эти деньги не доходят до государства. Вот такая картина находится. Строится высотный дом. Хозяин банк кладёт 500 тысяч рублей, а карман, вернее, банк кладёт 500 тысяч, а карман кладёт 8-10 миллионов. Вот такая картина у нас в Избербаше. Для полезной деятельности человеку нужны честность, любовь к труду. Любовь к труду. У наших руководителей города этих качеств нет, значит, они не будут полезным человеком государству. В школах плохо поставлено изучение родных языков. Нет специалистов. В школах идёт поборы с родителей. Поборы за ремонт школы, на день рождения учителя, особенно директоров, за приобретение учебников, школьной формы, этот, за приём в первые классы, на приём на работу. И ещё вот самое основное тоже вот. Некоторые помещения школ отдаются спортивным организациям в аренду. А наши дети занимаются в холодную погоду на улице и болеют. Поэтому инициативная группа города Избербаш, инициативная группа Каякентского района полностью поддерживает за это, нет, подожди, за вход, за создание Кумыкской Республики в состав России. Ура! Значит, былай предложение бар. Сиз языгъыз, обращение язабыз, нечик этесиз, языгъыз. А биз сплочённостьда Национальный советде сизин поддержка этежекбиз. Яхшы, язарбыз. Давайте. Берейим. Кёп сав бол. Берди. Так, дагъы да бармы сёйлеме сюеген гиши? Али агъай. Али агъай, сизге беребиз сёз. Мустафаев Алимен, Тёбен Къазанышда къурулгъан музейни башын тутгъанман. Тезден бар хыял бизин къумукъ халкъны программа да къуруп, шо программаны халкъ арагъа да салып, халкъ да рази этип, шогъар гёре юрюмеге. О бирев Алжанбеков Басирни заманында шону айырагъанда мен берген эдим шо программаны. Жыйынны председатели дюр эди Алибек деп айтагъан гиши. Андиец. Мен шонда шулай айтгъан эдим. Башда шу жыйынгъа, шу жыйынгъа ошайгъан жыйынларда ортакъчылыкъ этмей буса, Мурат Аджиев деп айтагъан адам миллетни тамурларын табып берген. Бу жыйын не жыйын бу? Шондан башлап. Андан сонг шогъар ошайгъан кюйде гезиклешип, не этме тюшегенлерин барын да айтды. Огъар бир иги инсан да агьамият бермеди. Башлап Алиев герек эди, тенгликни башын тутгъан шо герек эди, шо заман агьамият бермеген. Гьали мен къысгъартып къояйым. Бизин миллетни пайдасына яхшы деген затны айтдым, абсолютно. Къурулушлар кёп. Гьариси бир оьзюню затын чыгъарса, дегенсен, тек ону бек бузукъ ерлери. Бизге, къумукъларгъа, етти-сегиз къурулуш тарыкъ тюгюл. Мени гьисабымдан гьаман да шолай геле. Герек. Миллетни бир къурулушу болмакъ. Шо къурулушну башын тутма герек, жанын берип къойса да рази адам. Бизге юртгъа гелгенде мен халкъыма билдирдим. Абсолютдюн шо адам. Агьвалатлагъа да тюшдю, къыйынлыкълагъа да тюшдю, шо адам халкъ инанагъан бизин игитибиз. Шолай багьа беремен. Юртда халкъны алдында мен шолай айтдым. Мен Тёбен Къазанышда сизин барыгъызны да чакъыраман шунда Тёбен Къазаныш музейге. Шо музейни къурагъанда, муна шунда шо улан, Залибек. Залибек. Залибек алим. Залибек кёп уллу кёмек этди. Гьатта биринчи уборщицасын музейни бир йыл сакълады оьзюню харжына. Музей къурулгъан гьукуматны харжына тюгюл, тек шо булан кёмек этди. А шолай уланлар, муна шо Абсалютдин йимик уланлар, тергелген, яшав гьалларда оьзенгилерден оьтген, оьлмеге рази уланлар миллет саялы герек, миллетни башын тутмакъ. Гелигиз, биз шу миллетни къурулушларын башын тутгъанлар жыйылып ойлашайыкъ. Бизин миллетни башын бир идара тутмаса, бир де мазала болмажакъ. Баракалла сизге. Гьали энди бизге де, башгъалагъа да алакъайдан уьлгю алып, башгъа юртларда музейлер къурмагъа тарыкъ. Фамилиям Абдуллаев, атым Абдулкъадыр, тагъама тюркюмен, Бабаев. Ёлдашлар, шу бизин бу сагьат шу къумукъ халкъны башына тюшген шу масъала кёбюсю бизин районну ичинде, шу бизин топуракъларыбыз. Да, биз шуну бек билебиз. Сизге де баракалла, шулай жыйылып бизин районну масъалаларын чечеген саялы. Мен оьзюм 89-нчу йылдан берли шулай общественный ишлеге кёп шулай къуршалгъанман. Шу тенгликни де бизин юртда, уллу юрт, бизин юрт, шонда биринчилей мен къургъанман шону. Кёп тенгликни ишлерине юрютдюм, халкъ бек активный эди о заман. Салавну непосредственно кёп масъалаларын булай эки керен, уьч керен Грозныйгъа барып да, мандат булан шонда шо вопросланы чечгенмен, булай ортакъчылыкъ этгенмен. Биз, мен айтма сюеген зат гьали, бу сагьат, конечно, муна айтып гетди гьали, Абакар агъа тюгюлмю? Али. Али агъа. Шу миллет бираз бирикмесе, шу масъала къыйын болажакъ. Неге тюгюл де, алда мен эсимде, шу тенглик этеген заманда Ватан деп бар эди, Тахтаров Бавдин зат деген, параллельно, или Муна шу Бавдин. Мен гьали шек болуп тураман, булай гёрмекени. Шо заман гёрсем, тюгюл, Хасавюртда дагъы гёрмеймен, тюз я. Тек Бавдинни бир статьясы эсимде мени. Бу гьажгъа баргъан заманда, шо, о заман «Ленин ёлу»думу или «Ёлдаш» газет чыкъгъаны, шо язгъан. Шонда бир шайых адам булан, динли алим адам булан шону оьзюню бир лакъырлашыву болгъан. Шо адам айта гьали, шонда язылып эсимде. Эгер де бир миллет бирдагъы миллетни уьстюне бара буса, гёчюп бара буса, юртдан юртгъа, или оьзю, или добровольно, или гьукумат, шо ерли халкъны гьалаллыгъы болмаса, шо ичеген суву да, ашайгъан ашы да, алагъан тынышы да бары да гьарам деп айта. Я, биз юрт, Дагъыстанда биринчи динни башын тутгъан деп айтагъан авар халкъ, олар этеген буса, дини де бир затгъа ярамай. Бизин уьстюбюзге гелген биревге де сорамай. Гьали шуну айтылып гетди. И моё моё, и твоё моё деп. Шо кюйде юрюме къарайды олар бир вакътиде. Бизин юртубузну къырыйында Тляратинский районну Ибрагьимотар деп экиге бёлюнген, былай аралыгъында бираз ер булан юрт бар. Шайлы уллу юрт оларда. Гьали арийси, бизден бир ари турагъаны, бизге яшлары кант эте. я яшларыбыз уллу болуп, ана плангъа гирлерибиз ёкъ уже, не этежек билмейбиз. Биз айтабыз, я, сизин тилеп гелтирмегенбиз чи, йиберигиз яшланы тавгъа, или оьзюгюз гетигиз, яшланы къоюгъуз. Но сизге Хаммат юртдан 1 гектар, бир топуракъ да болмай. Берме де бермейбиз, бары да пайланып алынгъан. Гьали шу тенгликни заманына, муна шулай масъала, гьали, конечно, бираз, мен муна кёп жыйынлагъа гелемен, бакъ, шуна шу залда болгъанман. Тенгликни заманына йимик халкъны булай гётерилиши ёкъ бир сагьат. Да. Абсалдин агъай кёп ишни бу этмей гиши. Бизге тенг бир сагьат бир иш де ёкъ, пока особо булай айтгъан заман. Шуна йиберген кагъызланы да аны толтуруп, депутатлагъа къоллар салып, онгарып йиберип, оьзю шуна жыйынлагъа гелсек биз. О замангъы рух адамны булай такой подъём бир сагьат ёкъ, билмеймен. Салав да шунда, мен шуну бир керен гёргенмен. Мен Салавгъа бир яман сёз де айтмажакъман. Оьзюню заманы, гьали де шону заманы болма герек эди. Может, шунда гелип, бирче, биз шу Абсалдинлер булан къыйышып, шо иш гёрсе, шо дагъы да яхшы болур эди. Шо замангъы, шо тенгликни 91-нчи йылда шо Хасавюртда биз тенгликни лагерин къуруп, къургъан заман, мунда хыйлылар биле буса да ярай. Мен шону эки айны узагъында башындан ахырына ерли таймай турдум. Шо формагъа бираз халкъны гелтирмесек, бизге къыйын. Халкъ юхлай, действительно, юртлагъа барсакъ, биз де бир сагьат оьзюбюз де юхлап турабыз шо. Юхламайды, ялкъа, сатгъа башына тюше, сатгъа. Муна къара, муна шо кепде тюгюл бизин насипсизлигибиз. Я, гьали бир адамгъа бир зат этип тура буса, башына тутуп халкъны. Я, шо адамны биз башлайбыз, шу тюп тамырындан шу чылгъыгъына етгинче сёгюп башлайбыз. Этмейик шону. Муна шо биз ашайды, урлайды, я. Ну, не этген, Салав къайда? Салав да этмей, мен Салавны макътап огъар да чыкъмагъанман. Гьали шунда Салав булан мен сизин арагъызда наягь да болмагъандыр, менче, шону кёп. Да, мен тургъанман шо эки ай, шону булан непосредственно ишлегенмен. Тек мен сюер эдим, конечно, гьали шо алдагъы ишин опять бирче шу бизин узакъгъа барабыз. Къыйышсакъ яхшы эди деп эсиме геле. Сен къумукъмусан? Мен таптаза къумукъ. Мен мунда къавгъаламагъа чыкъмайман, мен бир ерде де къавгъам да болмай. Мен кёп нормальный, уравновешенный адам. Яваш, айып этмегиз. Да. Мени хасиятым. Таманагъыз. Бир-биревню сёкмей. Шо улан айтагъан затны къадар тынглап, да, битдирейик сени. Сёк. Гьали, Семиров фамилиям, Алгъаш. Атлыбоюндан. Тур чу. Тюгюл. Тюгюлмю? Айтып къой. Атам-анам Такъвайлар, гьали яшайман Ленинде. Биз жыйылгъанбыз по поводу чего? Орусча айтайын бир-эки. Сегодня существует фронт. Фронт противостояния. Муна биз къумукъларбыз, о якъда башгъа миллетлер. Гьали не болуп тура? О башгъа миллетлер бизин топуракъларыбызны алагъаны бир, ондан къайры бизин миллетибизни абсолютно отстранили от власти. Биз сиянлар йимик болуп къалажакъбыз. Ни земли, ни власти. Сиянлар йимик. Гьали олай болгъандан сонг, что нам делать? Бороться. Муна уллулар, муна булар, билегенлер, шюкюр Аллагьгъа, айта да. Что нам делать? Нам надо вести себя так, как на фронте. На фронте бывает основное направление и какие-то более второстепенные. Основное — топуракъ масъаласы. Топуракъ болмады, миллет ёкъ. Сиян болуп къалабыз. Ону учун ябушабыз да, не къынжал булан ябушмайбыз, тюбек бералмайбыз. Мы должны бороться за свои права и интересы и определиться, какие формы и методы, как нам бороться. Барып токъалайыкъмы, нетейик? Гьали мен ойлашаман да, кёп муна мунда гелип тынглап-тынглап, уже башым авруй. Башым ярылып. Гьали пример такой. Муна Таргъу тюбюнде, Таргъу тюпде межит къурулду да, о жума межит. Шону тюрклер къурду. Шолар гелип къурабыз дегенде, тюрклер айта: «Гьей, бусурманлар, муфтини башын тутгъан, муфтиятны, о бир-эки, я, о топуракъны есине гьалаллыкъ алма герекбиз чи, дей. Да какой гьалал, какой еси? Это ничья земля, это советская. Булар айта: «Нет, братцы, так не бывает. Еси бола шо топуракъны». Сонг тюрклер къоймайлы излеп йибергенде, геле Кягьулайгъа. Кягьулайда биргине бир къатын къалгъанды. Шо Кягьулай бийни къызы бираз, ну, как бы тётка моя двоюродная была, бибимдей эди магъа, о гечинди. Гелип шо муфтиятдан да алып адамланы да, геле гьалаллыкъ алды. Олай болгъандан сонг, теперь есть в юриспруденции понятие прецедента. Прецедент. Къуранда да, къайда да язылгъан, гьалал бермесе ярамайды. Значит, нам надо бороться не только методами светской власти, светской юриспруденции, дин якъдан да. А почему? Мен ойлашаман, может, я немножко наивный, муна сиз де билесиз да, менден артыкъ билесиз. Давайте тогда бизин дин юрютеген адамларыбыз да не пойдём жаловаться волку, что овец кушают. Бу муфтиятгъа барсакъ, не болуп къалса да, олар тюз дежек. Давайте тогда, мусульманский мир большой. Есть муфтий всех мусульман. Мы если не будем думать по-большому, будем как муравьи по-мелкому, ничего не получится. Давайте чыгъайыкъ. Билмеймен, мен, Гьали Солтангъа сёз беребиз. О бизин Бусурман якъдан олар да этсин. Правильно ли это? Бусурманлар, даже оруслар, христиане, Евангелие язылгъан. Дикие птицы имеют землю и своё гнездо. Дикие звери имеют. А мы не имеем. Биз къумукълар тоже бир зат да къалмагъан чы. Гьали как основание противопоставить ихним разговорам? Гьали олар айта, это общее. Общее не бывает.